Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya Lutfi di obrolan santai Penasaran Channel. Nah, kali ini ada yang spesial teman-teman semua ya. Di saat ini, di hari ini saya ditemani dengan para pemain-pemain lenong kawakan ya. Insya Allah. Ya, lewat pemain-pemain lenong kawakan ya. Nah, di samping saya ini ada Nyai Kantil. Iya. Silakan memperkenalkan dirinya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semuanya. Saya Nyai Kantil. Di sini bukan secara pribadi sih. Iya. Saya memiliki sanggar, tapi memang belum begitu lama karena ini perpecahan, bukan sanggar yang utama. Oh gitu. Iya, jadi ini anaknya mungkin ya dari Oh, perpecahan anaknya. itu ya. Yang lama itu kan udah vakum, Laut. udah ke laut. Daripada juga kebudayaan itu nantinya vakum, namanya buka bendera, yaitu bendera Nyai Kantil. Ini Babe Jajai, orang yang sudah terkenal di Lenong Betawi. Ibu Nunung juga orang kawakan gitu. di Lenong Betawi. Dan Babe Nijam itu juga nggak kalah top marotopnya dalam berpantun. Terus untuk perkenalan dulu, maksudnya dulunya ini udah berapa tahun kenal sama pemain-pemain ini nih? Oh, kalau Nyai secara pribadi mungkin antara 2-3 tahun ini. Heeh. Tapi mereka itu di sanggar yang lama yang sudah vakum itu cukup lama, belasan tahun. Oh, belasan tahun nih. Mm-mm. Oh gitu. Iya. Sanggarnya daerah mana itu kalau boleh tahu? Condet. Condet. Oh, di Condet. Condet. Oh gitu. Ah. Ini berarti ibu sama Abang Nizamnya asli Betawi atau gimana? Kalau saya asli Betawi. Oh, Betawi mana nih kalau ibu? Kalau saya asli Betawi Condet. Betawi Condet. Kalau abang? Kalau saya Kemayoran. Kemayoran. Nah, si Babe? Kalau Aye ini Betawi Tulen. Oh gitu. Betawi Cipinang. Lah sama sama saya, Bay. Aye Betawi, Babe Aye Betawi, kakek Aye Betawi, kakek buyut Aye juga Betawi. Kental Betawinya. Oh gitu. Cipinang dekat mana penjara? Cipinang Lontar. Oh, Cipinang Lontar. Berarti Babe mantan dong. Nah, nah, kalau mau dibilang itu bangsa 5 kamar 4 juga ada di situ. Waduh. Kalau saya kelahirannya Cipinang Besar yang pas sekarang jadi Mall Basura. Oh, gitu ya. Gitu. Iya. Saya Gembrong. Nah, iya nggak jauh dari Pasar Gembrong, lapangan lari. Jadi walaupun di Jakarta mainnya di Oh, belakang ya, sawah. belakang ya. Heeh. Turunan ya. Iya, turunan itu. Sekarang dekat Masjid Al Abro lah dulu, sisa-sisanya itu masih ada pas puteran. Nah, sebagai pemain lenong, suka dukanya apa sih? Mungkin satu-satu bisa dijawab. Yang namanya kan lenong itu, lenong Betawi ada kebudayaan Betawi yang memang harus kita jaga terus ya. Iya. Apalagi saya orang Betawi asli, jujur saya sebenarnya dari dulu pengen banget masuk ke namanya lenong, apa sih kayak gitu. Cuman kan memang belum ada jalurnya gitu kan. Nah, suka dukanya apa sih? Mungkin dari Babe dulu nih, Be. Kalau saya pemain lenong itu kan ekspresif, ya, improvisasi dominan di situ. Ya, tapi itu juga harus ada pakemnya. Oh, gitu ya. Iya, pakemnya tuh pakem lenong gimana ya gitu ya. Garis besarnya di mana ya? Nah, itu yang harus dipegang. Kok pakem kayak ontel sih, Be? Gue bingung nih, Be, jelasin pakem itu apaan? Pakem Ya, itu bukannya kalau lagi naik ontel, Be. Itu marem, Neng. Iya. Pakem pan kalau Iya, yang iya, banget. remnya pakem Pakem banget. di sini ciri khas Oh, dari kebudayaan lenong itu sendiri. Oh, disebut pakem. Itu namanya pakemnya. Iya. Kalau lo bicara dangdut, ada cengkoknya. Cengkok. Nah, Ciri khas itu berarti. ciri khas. Nah, itulah lenong. Tapi lenong itu biar NTT pada tahu ya, di Jakarta ini ada Betawi tengah, ada Betawi pinggiran. Pinggir, iya. Nah, lenong itu adanya di Betawi pinggiran. Nah, bahasanya lu gue. Atau lu gua, bukan iye bekate gitu, bukan, itu Betawi Tengah tuh. Iya. Ya nggak? Kalau lenong itu babalu, nyak lu, nah itu Betawi pinggiran, lenong namanya. Yang kayak si Malik. Nah, gitu, itu. gitu. Iya, Nah, begitu. itu, Bokir. itu Oh, gitu kenal itu kali. pakar-pakar Pernah main banget ya, itu, iya. lenong-lenong banget itu. Gitu. Tapi pernah Pernah main nggak sama itu? Belum. Belum ya. Cuman Mati deh. pas saya mati kemarin. Cuman pernah dulu sekali-sekali gabung gitu ya, bagian ecek-ecek dah. Oh, Ya nggak? gitu Kita ya. makan operasi orang pinggiran. Itu namanya udah pernah deh. Nah, si Babe. Tapi kalau mau kumis Gitu. pernah ya Be ya? Kopi kumis pernah ya. Ah, pernah Oh, main sama gitu ya. kumis kita pernah. Itu kira-kira kalau ditanya soal lenong dan karakternya atau ciri khasnya, istilahnya pakemnya. Gitu. Alhamdulillah saya ini ya istilahnya dibilang cari makan enggak, tapi jiwa saya ada di situ juga gitu. Oh, gitu ya. Ya nyemplung-nyemplung dikit dah. Buat nyari recehan, ya nggak ngamen-ngamen dikit dah. Tapi Yang emang recehan apa Be? Iya, Kalau di sana kira-kira. ada berlian di situ. Iya. Kalau recehan mah ada di mana-mana ada berlian. Kalau bisa kita nyemplung di situ, dapatnya berlian gitu. Nah, kalau Be. kalau Nyai gimana nih? Nah, suka dukanya? kalau gitu. Nyai ini harusnya lebih hebat, lebih top daripada Babe. Oh, gitu ya. Nah, sejarahnya apa? Nyai bukan orang Betawi asli. Nah, Oh, bukan Betawi. bukan, Enggak. tapi jelas dengerin dulu. Heeh. Nyai itu keturunan dari Baduy. Oh, Baduy. Tapi yang namanya Uyut, Engkong, ya kan, Baba, jadi Kemayoran. Oh, jadi Tuh, kan? jadi di sini ya. Walaupun kita bukan kelahiran dari Betawi ini sendiri, tapi kan dari cucut berucutnya itu orang Betawi. Iya, jadi udah cinta dengan budaya Betawi ya. Begitu. Jadi kalau menurut mencintai kebudayaan itu nggak mesti orang lahir di tanah itu. Benar, benar. Tapi orang dibesarkan dan hidup di situ punya kewajiban untuk melestarikan budaya itu sendiri. Coba ada nih, Babe, Ponono, Bang Ijang, tanya soal ondel-ondel, paham nggak mereka? Nah, sebelum tanya tentang ondel-ondel, pasti ntar lanjut lagi nih dari Impo. Gimana nih suka dukanya menjalani tentang lenong itu gimana? Gitu. Suka dukanya kalau saya sih banyak sukanya ya. Iya. Karena di lenong ini kita jarang yang karena sedih-sedih ya. Oh, gitu. Kebanyakan kita kan yang guyon, yang bercanda, terus ngomong kita asal jeblak-jeblak. Gembira terus ya. Karena kalau kita serius-serius tuh orang kurang gimana ya? Penonton tuh kurang enak lah gitu nontonnya. Nah, tapi kalau kita banyak guyonan, terus ngomong kita yang nyablak. Jadi kalau menurut saya sih karena kita orang Betawi asli ya, kayak pakai bahasa sehari-hari aja. Oh, gitu. Kita mau ngomel sama anak ya kayak kita ngomel sama anak kita aja, lepas aja gitu. Nggak pakai, nah enggak deh saya sih. Kan ada tuh orang yang kalau lain ya sama, Iya, sama benar. sinetron Jaim kan ya kok katanya sekarang jaim, iya, so kalem gitu ya. Iya. Kalau kita pakai kan ngaling-ngaling kalau Betawi mah. Di belakang aja ngomongnya, jadi enak gitu. Kayaknya kita jadi orang Betawi, terus kalau kita bisa mainin lenong orang suka gitu, bangga banget buat saya, ada kebanggaan tersendiri. Iya, itu bagus ya. Nah kalau Bang Nijam gimana? Apa? Soal Betawi Bang, lu tidur tadi. Suka dukanya Agak menjalani ngimpi sebagai ya. pemain lenong. Oh, dia belum sadar tadi, nalilahi itu deh. Begini, dari ujung sana sampai kemarin yang Betawi ya. Duduk di bangku membaca rawi. Nah, Iya. Pelit, Temen nih. orang kaya ini. Nah, Jangan ngaku ente orang Betawi, orang kita ambil budayanya. Oh. nah, Haji. Ya. Kepala Bang. Oh, tukang lenong Keluarin ini ya. pantun yang hebat lagi Bang, gue pengen denger. Coba. Iya, pegang Assalamualaikum pantun. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nabawi, Iya. dan bawa ke Cirebon. Saya ini jam, komedian dari Betawi yang punya badan selebar kedua. Kalau bicara masalah budaya Betawi itu banyak ya. Salah satunya yang sebenarnya lenong ini kan tadi kita Bapak Ibu tadi bilang adalah tontonan atau hiburan pikiran. Iya. Tidak akan pikiran. Tapi sekarang sudah mulai berbaur, lenong secara lokal. Dan di Jakarta ini sebenarnya lenong itu ada yang saya tahu sih ada dua. Lenong Denes sama lenong preman. Oh gitu ya. Nah, lenong Denes itu menceritakan tentang sisi lain kerajaan ya. Iya. Itu pakai kalung, pakai Melayu. Sedangkan lenong preman itu lenong yang sifatnya itu ada apa namanya palang Masyarakat. pintunya, ada berantemnya. Oh, ada palang pintu. Pakai premannya. Selama saya main lenong, ya baru kali ini saya jadi engkong. Oh, Biasanya kacung. oh gitu. Oh, Jadi kacung, jadi centeng bloon, centeng tukang makan. Makanya tadi saya jadi engkong nih. Ada sedikit apa ya? Kok beda Ini gitu? banget gitu loh. Kalau kata orang bilang apa begini, ikan belanak dimakan toke, Iya. mau diatur masukin peti. Mahal. Emang kagak enak jadi pernah kakek-kakek. Kita baru nongol, tidak mati. Nasib. Iya kan? Kakek lama dia maksudnya.